Ухтаын казьтылісны СВО вылын усьысьясӧс. Владимир Уйбасидіс кувсьӧм Анатолий Хлобыстовлӧн бать-мамлы Коми Республикаса Геройлы звезда. Очень приятно знать, что его не бросили, не забыли, и он погиб, защищая нашу родину, нас с вами. Нимкодь, мый эз вунӧдны, пи усис герой моз. Сідзжӧ казьтыштісны мукӧд усьӧмаясӧс, кодъяслы вичмис Герой России ним. Тайӧ Ухтаса Олег Александрович Шипицын, Александр Александрович Власенков Удораысь, Чилимдінысь Иван Владимирович Поздеев. Коми Республикаса главалӧн кывъяс серти, республика кутас видзны налысь нимъяс ас паметьын. Комиын сутки чӧжӧн ыпнитіс пӧжар квайтысь, ӧти Ухтаын август 23-ӧд лунӧ, 10 час 46 минутын воис шыӧдчӧм, мый сотчӧ патера 30 лет Октября улич вылын. Пӧжарнӧйяс воисны 3 минутӧн, перйисны куим мортӧс, нӧшта 30 морт петісны асьныс. Доймысьыс абу, пӧжар ыпнитіс лёк проводъяс вӧсна. Ухтаын йӧртісны дзескыдінӧ телепон пыр ылӧдчысьясӧс, тайӧ Казахстана олысьяс. Следствие шуӧ, мый сійӧ кужис перйыны кык олӧма Ухтаса олысьлы миллион шайт. Быдпӧрйӧ найӧс олыдлісны сійӧн, мый налӧн пӧ рӧдвужкӧд веськалісны ДТП и колӧ пӧ сетны сьӧм, медым мездыны найӧс мыж вӧчӧм борын. Ухтаса олысьлы суд пыр вичмис 6 миллион шайт пышйӧдӧма машина ньӧбӧмысь. Сылы вузалісны Toyota 2 миллионысь. Бӧртіджык машинасӧ мырддисны ГИБДД-са войтыр. Сійӧ пӧ гусялӧма. Ухтаса олысь шыӧдчис судӧ. Ёрд тшӧктіс автосалонлы бергӧдны 2 миллион шайт мынтӧм сьӧм, неустойка, нӧшта 2 миллион да штрап 2 миллион. Комиын быд олысь шыбитӧ во чӧжӧн 200 кило ёг. Но колӧ шуны, мый мукӧд инын Россияын шыбитӧны кык пӧв унджык. Медся уна ёг чукӧрмӧ Москва бердын, став страналӧн коймӧд пайыс. Сы бӧрын медся ёгысь инъяс — тайӧ Краснодар кытш, Санкт-Петербург, Татарстан. Коми страналӧн ӧтувъя ёг кудйӧ лӧдӧ сӧмын процент джын. Рассохин нима Ухтаса техлицей лои мӧдӧн республикаса медбур школаяс пиын. Донъялісны сы серти, мыйта лицей помалысь пырӧ водзӧ велӧдчана вузъясӧ. Сосногорскын выльмӧдісны почёт пӧв, сэні лоины выль йӧз: бурдӧдысьяс, социальнӧй уджалысь, челядь видзысь, машинист, слесарь, казакъяслӧн атаман да мукӧд. Ставнас 15 морт. Ухта нима мини-футбольнӧй клуб мӧдысь нин лоис вермысьӧн Тюменьса турнирын. Сэтчӧдз 5:1 счётӧн вермисны Казахстанысь «Аят» команда. Гӧльяс сюйисны Максим Перевалов, Кирилл Козлов, Бруно Гитта. Водзын лоӧ на матч Екатеринбургса «Синаракӧд», мед петны финалӧ.